Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila ruhina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwah abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin, thumma ila arwah jami' ulama al-amilin wal fuqaha al-muhtadin wa jami' ulai ila masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha aina makanu wa hadarwahum khususan ila ruhi jami'i ahli ilmi wal amal jami'i awla'illah khususan fi hadhil mantiqah wa fi hadhil qaryah khususan ila ruhi Yai Muhammad Dhafir wa jami'i masyayikhina wa mu'alimina fid din wa walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ajma'in. An Allah subhanahu wa ta'ala yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa an Allah yu'li darajatih bil jannah wa an Allah barakatihim wa asrarihim an Allah subhanahu wa ta'ala yaftah alina futuhal arifin wa yufaqihna fid din wa yu'allimna ta'wil wa yahdina ila sabil wa an Allah subhanahu wa ta'ala يحفظ مؤلف هذا الكتاب الحبيب زين بن إبراهيم بن سميد والحبيب حسن بن أحمد بن محمد بن سالم الكف وجميع مشايخنا على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة من خيرات الدنيا والآخرة نوينا كما نوى أسلافنا ورجالنا الصالحون. وكان مع الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد بن عبد القادر السكر. الله يدخل نياتنا في نياتهم وعملنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Arkanu khutbatayil jum'ah wa syurutuhuma. Bab menika nerangaken tentang rukun-rukun dua khutbah Jumat dan syarat keduanya. Ngapunten saderengipun penghormatan kula dalem derek MC niki wau kanten niki maos kitab niki bil ikhtisar ngaten. Arkanul khutbataini khamsatun. Arkanul khutbatain rukun-rukun dua khutbah khamsatun ada 5. Rukun niki kalau salah satu tidak ada, maka sesuatu yang dirukuni niku wau gugur, ambruk. Kados dene lek saumpama bangunan niku wonten cagak-cagake ingkang sedanten punya fungsi masing-masing. Ketika satu tiang itu tidak ada, maka seluruhnya akan ambruk. Walaupun yang lain kuat jebol kabeh. Kenapa mboten imbang? Pramila 5 perkara ini harus ada di dalam sesuatu yang disebut dengan dua khutbah Jumat. Tidak ada ini berarti tidak ada khutbah. Tidak ada khutbah berarti tidak ada salat Jumat. Berbeda kalau semisal khutbahnya sholat Idul
Adha binjing nih. Jing ben niku lek Idul Adha nggih. Idul Fitri, Idul Adha. Niku hukum khutbahnya tidak sama dengan apa? Dengan Jumat. Artosipun tetap sah salat Idipun tanpa khutbah. Niku lek salat Id. Lek salat Jumat, nah niki menjadi satu kewajiban. Napa rukun-rukunipun dua khutbah menika? Al awalu yang pertama hamdulillahi fihima. Memuji Allah Subhanahu wa taala di dalam dua khutbah. Fala budda min lafzi minal lafdil hamdi. Maka wajib menggunakan lafaz alhamdu. Kalau seandainya tidak menggunakan kata alhamdu au ma ustuqa minhu, atau sesuatu yang seperti itu, wala yakfi asyukru lillah, tidak cukup diganti lafaz alhamdu yang artinya menika adalah athana, pujian, dengan asyukru, yaitu syukur. Saumpama lafate alhamdulillah niku sampun cekap, jenengan badhe tambahi alhamdulillahirabbil alamin sae. Saumpama badhe hamdan li rabbin, ngoten nggih, niku nggih mboten napa. Yang penting ada kata hamdu atau sesuatu yang sama dengan itu. Yang napa nggih? Sejalan dengan itu. Saumpamane ada lafaz-lafaz thana. Mboten cukup asyukru lillah, syukur datang Gusti Allah, mboten cukup. Kudu lafate lafaz atsana, lafaz alhamdu. Nggih. Niku rukune khutbah. Ingkang nomor kali, wa tsani as-salatu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihima. Rukun yang kedua daripada dua khutbah Jumat menika kudu wonten sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harus ada sholawat atas Rasulullah. Dan itu juga sama dengan lafaz tsana alhamdu tadi, yaitu di dua khutbah. Artosipun khutbah pertama dan khutbah kedua harus ada lafaz ini. Untuk masalah sighahnya bi ayyi sighatin, dengan sembarang logate, sembarang bentuk daripada sholawat itu. Jadi kan badhe sholawat Jibril monggo. Nggih, saumpama badhe gawe sholawat Israil lek ana ya ora apa-apa. Terserah mboten menapa. Atau sholawat apapun, mboten apa? Bi ayyi sighatin, yang penting di situ mengandung sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten cekap ndongakne. Baik. Makna sholawat niku ndongaaken. Lek saking Gusti Allah menika rahmatipun Gusti Allah yang khusus al-makrunah bita'dzim, yang disertai dengan pengagungan, pemuliaan Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Lek saking para malaikatipun menika artosipun adalah apa? Al-istighfar, memohonkan ampun kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berdosa, walaupun dosanya Kanjeng Nabi sampun digaransi oleh Allah, diampuni oleh Allah, ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Niku pembahasannya dawa tentang masalah sholawati, arti permohonan ampun kepada Kanjeng Nabi Muhammad, sementara Kanjeng Nabi mboten gadah napa dosa. Napa maksudipun?
ngangkat derajat Nabi. Nggih. Kalau dari kula panjenengan menika ndongaaken Kanjeng Nabi plus kula panjenengan justru yang mengambil manfaat dari sholawatnya kita kepada Kanjeng Nabi. Mboten butuh blas, Pak. Kanjeng Nabi niku mboten butuh blas kali sholawate kula panjenengan. Kenapa? Lho wong Gusti Allah lan malaikate sampun sholawat sampai detik ini. Niku tetap sholawat datang Kanjeng Nabi. Makanya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Abuya Maliki niku natos dipun tangkleti kalih wong sing mboten patek ilmiah. Ruh kapasitas. Karena kaidahe kan dawuh Sayyidina Ali kallimun nas ala qadri ukulihim. Kamu berinteraksi, berbicaralah kepada manusia sesuaikan dengan bagaimana akal mereka. Lek wong ilmiah betul tanggapi secara ilmiah. Tapi lek wong ini ku rada mboten patek jelas yo jawaban sing hal-hal yang napa mboten perlu kamu menghabiskan seluruh tenagamu untuk menjelaskan kepada orang yang bodoh. Maka Imam Syafi'i ini ku lek menghadapi wong bodoh meneng mawon. Nggih mboten? Nggih. Karena beliau niku menghadapi orang bodoh satu lebih berat daripada menghadapi 1000 orang alim. Orang alim bisa diajak jelas alurnya dalam keilmuan, tapi lek wong bodoh, nggih, isine ngejak gelut tok mawon nggih. Akhirnya beliau mengatakan apa? Lebih baik diamku daripada menjawabnya. Niku Imam sinten Asy-Syafi'i. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki niku ketika dipun tangkleti, Gusti Allah sakniki niku lagi nopo? Kira-kira jenengan ditangkleti ngoten niku jenengan jawabane pripun, Pak? Gusti Allah sakniki lagi nyapa? Lek sampean pancen wong alim tenan, Gusti Allah sakniki lagi nyapa? Ngapain? Jawabane Abuya Sayyid Muhammad dawaken apa? Gusti Allah sakniki sholawatan. Sholawatan dateng Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho kok ngoten? Kok saged? Apa dalilnya? Lho wis genah Gusti Allah dawaken innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah, sesungguhnya Allah dan juga beserta dengan para malaikat-malaikatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala yusalluna 'alan nabi. Yusallun niki fi'il mudhari ifadahnya menika adalah menunjukkan ad-dawam wal istimrar, berkelanjutan, Pak. Dan itu menunjukkan kalimat sedang dan akan terus begitu. Itu namanya fi'il apa? Mudhari madhi kan sudah berlalu. Boten innallaha sallallahu 'alan nabi. Sesungguhnya Allah telah bersolawat kepada Nabi. Boten. Nggih. Riyen malaikat natos diutus kali Gusti Allah ken sujud dateng Kanjeng Nabi Adam. Tapi niku riyen. Lah saumpama jenengan tanglet, napa malaikat sakniki sujud dateng Nabi Adam? Jawabane napa? Mboten. Nate dipun utus sujud kalian saking Gusti Allah dateng Kanjeng Nabi Adam, pernah diutus untuk sujud. Dan sujudnya bukan untuk lita'abud, bukan menyembah, tapi untuk menunjukkan kemuliaan atau memuliakan Kanjeng Nabi Adam lan menunjukkan manute dateng Gusti. Tidak melihat siapa yang disujudi, tapi melihat siapa yang memerintahkan sujud. Tapi iblis betul berhasil. Kenapa? Karena pada saat itu iblis dikuasai dengan aba wastakbara. Ada sifat takabur dan kemudian akhirnya berpaling dari perintahipun Gusti Allah. Kenapa? Fokusnya kepada yang disujudi. Prei Adam
diciptakan dari tanah, saya dari api. Prei, kula lebih baik, ana khairun minhu, merasa lebih baik. Lupa siapa yang mengutus ini, lupa. Mboten sadar dia itu di hadapan siapa. Siapa yang memerintahkan? Ego ini gede. Ego ini apa? Gede. Akhirnya mboten lulus iblis sehingga kemudian diusir. Para rawuh ingkang dipun rahmati dening Allah, Kanjeng Nabi Adam natos disujuti malaikat, natos. Allah merintahaken datang malaikat, datang Nabi Adam, datang para malaikat sujud datang Kanjeng Nabi Adam, telah berlalu dan sudah usai. Tapi kalau untuk Kanjeng Nabi Muhammad bukan shollau alan nabi, bukan telah bersolawat kepada Nabi, tapi senantiasa terus solawat, sedang bersolawat, akan terus bersolawat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jawabannya, Allah sedang apa? Sampai saat ini Allah bersama dengan para malaikat-malaikatnya dan juga orang-orang yang beriman yang dikehendaki oleh Allah. Hatinya nyantol takdim datang Kanjeng Nabi, hadir datang Kanjeng Nabi, selalu mereka bersolawat datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Makanya syukur nggih kula panjenengan dalu menika saged kumpul sareng solawat datang Kanjeng Nabi. Allahumma mugi-mugi dipun terami dening Gusti Allah. Allahumma sholawat kula panjenengan estu-estu dados bukti mahabbah kula panjenengan datang Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin. Donga artine ndongakne Kanjeng Nabi, walaupun Kanjeng Nabi mboten butuh sholawat niku. Nggih napa mboten? Gusti Allah sampun sholawat, malaikat bahkan sedang sholawat dan akan terus bersolawat kepada Nabi. Lek modal-modal kula panjeng awak dhewe sing butuh kalau sholawat dateng Kanjeng Nabi. Podo-podo ndongakne nek mboten angsal, kudu dengan sighah sholawat. Saumpama ana sing ngomong rahimallahu Muhammadan, muga-muga Gusti Allah ngrahmati Kanjeng Nabi Muhammad, diucapkan untuk menjadi pengganti sholawat sebagai rukun khutbah, menika cukup napa mboten? Mboten cukup, kedah sighah sholawat. Dan itu harus dijelaskan, ya, dijelaskan kalimat Muhammadnya. Artinya menentukan, walaupun bukan hanya nama Nabi Muhammad. Saumpama sallallahu ala Ahmad, angsal mboten? Sallallahu ala Rasulillah, cukup mboten? Cukup. Sing mboten paring, jembatan pareng menika menggunakan dhamir ghaib. Nggih. Saumpama sallallahu alaihi Allahumma sholli wa sallim alaih, tanpa menyebutkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun di lafaz-lafaz sebelumnya ada kalimat Nabi Muhammad. Mboten cekap. Au sallallahu alaihi, mboten cekap. Wa in ada ala madhkurin, walaupun itu kembali kepada yang telah disebut, mboten cukup. Wala yustaratu lafdhu Muhammadin, tidak disyaratkan menggunakan lafaz Muhammad. Ahmad saged, sallallahu ala Yasin saged, sallallahu ala Toha saged, sallallahu ala Badril Budrur Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang penting ada muatan sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad. Niku rukun ingkang nomor pinten, Pak? Kali. Ingkang nomor 3, al-wasiyatu bitaqwa fihima. Di setiap rukun khutbah 2, setiap 1 dan 2, khutbah pertama dan khutbah kedua, harus ada wasiat kepada hadirin, kepada kaum muslimin untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa maknane takwa? Wahya imtithalul awamiri wajtinabun nawahi. Makna inti daripada ketakwaan itu adalah manut imtithalul awamiri, manut kalian perintahipun Gusti Allah
wajtinabun nawahi lan menghindari daripada larangan. Fala buddha, maka wajib minal hathi ala ta'ati, wajib menyebutkan daripada dorongan ala ta'ati untuk taat kepada Allah, awizajri anil maksiyah, atau peringatan agar supaya jera daripada perbuatan maksiat, binahwi dengan semisal kalimat ihdaru iqaballah, ihdarun naro, dan lain sebagainya menika saged. Pokoknya kalimat takwa niku kalimat yang mengandung pokoknya awak dhewe ken manut dhateng Gusti Allah, wedi kalian napa ingkang dipun larang dening Gusti Allah niku takwa. Nggih, bukan takut istri tua. Nggih, pokoknya takwa niku wedi kali Gusti Allah, manut kalian Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Manut dateng Gusti Allah pasti manut dateng kanjeng Nabi. Nggih. Manut dateng kanjeng Nabi pasti manut dateng Gusti Allah. Mboten saged dipun pisah. Nggih, mboten saged dipun pisah. Wa may yuti'ir rasul faqad ata Allah. Orang yang taat kepada Nabi pasti taat kepada Allah. Kenapa? Karena kanjeng Nabi niku adalah pintunya Gusti. Kita tidak akan pernah tahu apa yang diridhoi oleh Allah, napa ingkang dipun kersakaken Gusti Allah, apa yang diinginkan, apa yang diperintah, kecuali lewat kanjeng Nabi. Kita juga tidak tahu apa yang tidak disuka oleh Allah, apa yang dimurka oleh Allah, kecuali juga lewat kanjeng Nabi. Maka tidak mungkin mengatakan saya manut kepada Allah lek Nabi, mboten. Mboten. Kanjeng Nabi niku adalah babullah, pintunipun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kalimat takwa mboten kudu ittaqullah. Saumpama sampean niku enek ngrungokne khutbah bar ngaji ngeten niki terus sesuk teng masjid mriki. Saumpama Pak Yai Samud, Haji Samud niki kemudian mengatakan dengan bahasa Indonesianya semisal, atau dengan bahasa Arabnya mengucapkan hati-hati dengan nerakanya Allah. Ngoten niku sampun selesai. Terus mariono bar komat. Wah, iki kok gak enek ittaqullah iki. Wah, iki gak memenuhi rukun apa? Khutbah. Wah, berarti gak sah, gak genah nih. Loh, Pak, yang dimaksud kalimat wasiat bitakwa, wasiat takwa menika tidak harus menggunakan kalimat tak. Sing penting ngeden-ngedeni tentang neraka utawa bujuk-bujuki untuk kula panjenengan purun manut dateng Gusti Allah. Kalimate napa kemawon monggo. Nggih. Tapi harus terikat atau terkait urusan akhirat. Urusan apa? Harus terkait urusan akhirat, neraka surga, dina kiamat, dina akhir. Selamat napa mboten niku kula panjang. Nek urusan donya aja. Saumpama ana niki karena Indonesia sedang tidak baik-baik saja, akhirnya digawa nang khutbah, kebawa-bawa di dalam khutbah. Hati-hati kaum muslimin. Kami selaku khatib di atas mimbar memberikan peringatan kepada kalian semuanya untuk betul-betul waspada, takutlah kalau tidak Anda persiapkan untuk membentengi diri dari kekacauan ekonomi pada saat ini, maka tidak akan lama lagi kita akan ditimpa sebuah musibah begini, begitu. Hati-hati. Ini pasar sedang begini saumpama nih. Peringatannya peringatan. Ini kaum muslimin harus kuat, harus kokoh. Tapi peringatannya terkait apa? Dunia. Ngoten niku masuk napa mboten? Mboten, kudu perihal akhirat. Nah, niku adalah rukun khutbah
Yang ketiga. Kalau lanjutakan sekedhik nggih. Yang keempat, qiraatu ayatin minal Qur'an fi ihdahuma. Yang keempat menika membaca daripada ayat Al-Qur'an di salah satu khutbah dua. Niki bedone, Pak. Lek wau telu-telune niku kudu ana nanggone khutbah. Satu maupun dua. Paham nggih? Khutbah pertama maupun khutbah kedua. Lek sing niki mboten. Hanya di salah satu. Walaupun wal afdalu antakuna fil khutbatil ula, sing paling utama menika baca ayat daripada Al-Qur'an menika di khutbah yang pertama. Litata'adala al-khutbatain, agar supaya serasi pas khutbah kalihipun. Wa syartul ayah, sakniki pembahasan ayat-ayate sing kados pripun? Ayat kursi cukup napa mboten? Cukup. Saumpama ayate namung kul huwallahu ahad cukup napa mboten? Cukup. Lek saumpama kula mboten demen sak komplit ngoten niku, lek sak penggal mawon pripun? Syarate ayat menika antakuna mufhimatan wa kamilatan inda Ibnu Hajar. Menurut Imam Ibnu Hajar, syarate ayat sing diwaca menika kudu sing mahamne. Saumpama enek wong maca ngeten, ya ayyuhan nas, napa? Ku ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Niku jenengan paham lho mboten kira-kira di bahasa Indonesia nih? Kalimat itu bisa dipahami lho mboten? Wahai orang-orang yang beriman, jagalah kamu dan keluarga kamu daripada sengatan api neraka. Artinya niki paham lho mboten? Berarti niki walaupun pendek model ngoten niku sampun mufhimatan, dan itu sudah niku kira-kira sampun sak ayat napa dereng? Lek saumpama sampun sak ayat berarti cukup menurut Sayyidina Ibnu Hajar. Ngoten nggih? Tapi lek menurut Imam Romli mboten yakfi walau ba'du ayatin idza kanat mufhimatan. Lek saumpama tadi dikatakan, loh iki belum sak ayat, niki tasik setengah atau seperempat ayat. Maka niku sampun cukup menurut Sayyidina sinten? Imam Romli. Nggih, sing penting mahamke. Ngeten. Lek sakniki wonten pertanyaan ngeten. Saumpama ana wong maca ayat tapi dia itu biniyatil qiraah wa ruknin akhar. Kan wau salah satu rukun khutbah niku membaca ayat. Tapi kebetulan ayat niku juga mengandung tahmid, mengandung alhamdu. Saumpama maca niate maca ayat alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Saumpama ya. Surat Al-Fatihah. Saumpama surat Al-Fatihah. Lho Al-Fatihah niku ana alhamdulillah rabbil alamin apa mboten? Lho sakniki dekne niki niat maca ayat. Maca ayat. Karena alhamdulillah rabbil alamin doa ayat, tapi sekaligus menjadi rukun. Tadi kan rukunnya adalah alhamdulillah, gitu mboten? Saya niat dua-duanya. Niki kira-kira saged apa mboten? Hah? Saged apa mboten? Saumpama masalah wasiat juga bisa. Nggih. Maka fatakunu lil qiraah. Lek saumpama ana niat model ngoten niku baca ayat Al-Qur'an tapi juga punya niat ini sebagai rukun yang lainnya seperti alhamdulillah tadi itu, maka jatuhnya hanya kepada rukun qiraah, membaca sebagian ayat Al-Qur'an. Mboten saged indirat, mboten saged menjadi satu paket, mboten saged. Illa kecuali in qasadal hamda awil wa'da fatakunu lima qasdahu. Kecuali qasadahu, kecuali kalau dia itu menyengaja, itu bukan ayat, tapi niku untuk pujian datang Gusti Allah. Maka walaupun ayat semisal alhamdulillahi rabbil alamin niku lah ayat, gitu mboten? Dia menyengaja ini sebagai pujian bukan ayat, maka jatuhnya ya pujian. Paham nggih? Tapi lek mboten menyengaja, jatuhnya hanya baca
bacaan. Lek dadene sak paket bacaan plus kalian ayat sehingga menggugurkan dua rukun mboten saged. Ngoten nggih? Naam. Yang terakhir, ad-du'a lil mu'minin fi tsaniyah. Yang terakhir menika ndongakne wong mukmin. Niki hanya di rukun yang kedua. Jadi mboten cukup Pak lek saumpama wong ndongakne wong iman, ndongakne Allahummarham lil muslimin, Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Niku di khutbah yang pertama mboten Cuk. Niki kudu nang khutbah sing nomor kalih. Syaratnya napa? Ayyakuna ukhrawiyan. Kudu nilai atau muatan doa itu terkait kalian urusan akhirat la dunyawiyan, mboten saged urusan dunya. Walaupun awak dhewe musim paceklik, musim ini, musim itu, kula panjenengan dongane tudu golek selamat akhirate. Wala ba'sa bitakhsisihi lisamiin. Mboten napa-napa lek saumpama dongane niku dipun khususaken bagi orang-orang yang ada di sekitarnya. Ya Allah, panjenengan rahmati wong-wong sing hadir Jumatan niki Gusti. Lentune mboten usah ngoten lho maksudnya. Sing hadir tok, sing mboten Jumatan mboten usah. Saumpamane. Ngeten niki mboten batalaken mboten napa-napa. Tapi lek saumpama umum, Allahummarham li ummati Muhammad, sapa wae ya Allah sing salat, sing mboten salat, sing Jumatan, sing dereng Jumatan, sing sehat atau sing lara, kabeh jenengan rahmati jenengan welasi angsal apa mboten? Nggih. Boleh. Lek mengkhususkan juga tidak apa-apa. Nggih. Wa yusannud du'a'u liwulatil amri, dan disunahkan tidak kita melupakan mendoakan daripada para pemimpin-pemimpin bangsa kita. Nggih. Makane kula panjenengan lek napa denge menika lek ndongakne juga mendoakan para pemimpin-pemimpin bangsa. Muga-muga dipun paringi adil. Kemudian juga napa menika mudah-mudahan tidak menjadi pemimpin-pemimpin yang zalim, pemimpin-pemimpin yang didongaaken. Ulatil amri niku sunnah untuk kita mendoakan bangsa, ya, mendoakan pemerintah. Nggih, pun niki mangke insyaallah kelanjutipun dipun terusaken, nggih, dipun terusaken di pertemuan yang akan datang. Tapi sebagai napa? Closing statement, nggih. Sebagai closing statement, kabeh rukun niku wau 1 2 3 4 5. Niku kira-kira wajib urut apa mboten, Pak? Urut-urut niki wajib napa mboten kira-kira? Rukun sama rukun salat. Sampai mulai takbiratul ihram niku sing pertama rukun salat lek nggih. Niat terus kemudian takbiratul apa? Niku rukun nggih. Terus mari ngono baru ruku ini dan lain sebagainya nggih. Niku kudu urut nggih. Pertanyaane ngeten. Lek khutbah niki wau kudu urut napa mboten? Saumpama ngadeg langsung sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, saumpama mboten urut model ngeten niku. Sholawat dhisik baru pujian. Niki hukumnya pripun, Pak? Hukum tartib antara rukun-rukun khutbah menurut Imam Nawawi itu hukumnya sunnah. Dan ini adalah pendapat mu'tamad yang paling dikukuhkan, yang kuat. Tapi menurut Al-Imam Ar-Rafi'i menika hukume wajib. Jadi kudu sesuai dengan rukun tadi. 5 itu pas mboten saged diolah alih. Paham ya? Peletakannya. Nah, pun, tapi untuk khurujan minal khilaf ya pilih sing napa? Tartib aja diolah alih. Pun wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina Radhalin, amin amin. Ya bener Kang kathah para rawuh sadèrènge niki kula ndobel niki. Ndobel kali napa? Tasyiul infak. Niki dalu istimewa, Pak.
Malam napa niki? Niki malam Lailatul Arafah. Lailatul Arafah niku malam yang dikatakan oleh Imam Syafi'i, dungane awak dhewe ora bakal dipun tolak. Allahumma. Bahkan ada riwayat wajabat lahul jannah, yang menghidupkan malam 5 wajib mendapatkan surga. Di antaranya adalah Lailatul Arafah, malam Lailatul Arafah, malam niki. Oke. Donga bahkan sebaik-baik doa Kanjeng Nabi dawuhaken khairud du'a yaumi Arafah. Sebaik-baiknya doa yang dipanjatkan oleh seorang hamba adalah doa yang dipanjatkan hari Arafah. Malam ini istimewa, Pak. Dan kita berada di 10 hari pertama bulan apa? Dzulhijjah, malam-malam terbaik. Bahkan Kanjeng Nabi teng riwayat ingkang sahih dawuhaken bahwa tidak ada satu amalan yang lebih diunggulkan, diagungkan, dicintai oleh Allah, amal soleh tercipta di dalamnya yang melebihi amal soleh yang tercipta di 10 hari pertama bulan apa? Dzulhijjah. Sampai sahabat meyakinkan, lek jihad pripun Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuhaken walal jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dzalika bi syai'. Kecuali lek enak wong perang nggawa nyawane, nggawa hartanya, kemudian dia tidak kembali membawa itu semuanya kecuali hanya namanya toh, mati di medan perang. Lah niki baru unggul. Tapi selama tidak begitu, semua amalan seindah apapun, sebesar apapun tidak bisa mengalahkan nilai amalan yang dikerjakan pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Di antaranya punjere ya dalu niki. Malam Arafah dan besok malam Idul Adha niku wis puncaknya. Sampai wonten setunggal riwayat niku saking Sayyidina Abdullah bin Abbas dawuhaken satu nilai dilipat gandakan 700 kali lipat ganda. Jenengan sedekah sakniki niku nilainya seperti 700 kali lipat di luar malam ini. Tertarik mboten? Engko gek malah mau winteri mengke. Oh, ngoten nggih. Berarti lek kula niku 1000 niki, 1000 rupiah niki berarti nilainya 700.000. Oh ya wis 1000 wae. 1000 nah. Hai, kenapa? Biasanya kula lho 100.000 mek kurang. Karena seniki 1000 nilainya 700.000. Ya sampun 1000 mawon pun luweh-luweh niki. Nah, niki nggih cerdas tapi bodoh. Nggih, mestine nek wong cerdas tenanan niki mestine menggunakan, wah kesempatan saya hari ini berbeda dengan hari-hari yang lainnya. Pramila monggo sami-sami kula panjenengan malam ini sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad jenengan hadiraken manahipun lajeng menika mangke dipun kelilingaken infak untuk menjadi fasilitas, ingat bukan dalam rangka meminta tapi menjadi fasilitas panjenengan gunakan ini fasilitas terbaik menika, jangan jenengan sia-siakan. Mas yo jenengan gadah 100 itik ora apa-apa Pak, ora apa-apa. Jenengan niati sing kathah muga-muga engko diparingi jembar dening Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi saged menggunakan waktu-waktu yang terbaik menika dengan amalan-amalan yang terbaik sehingga kula panjenengan menjadi orang-orang yang apa? Yang menjadi orang-orang yang mendapatkan nafahat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyraqal badru alaina wahtafat minhul buduru misla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha sururi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin. Anta iksirun wa ghali anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad ya arusal khafitaini. Ya habibi ya Muhammad ya arusal khafitaini. Ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wara'al wajhaka ya Sa'ad ya karimal walidaini. Wara'al wajhaka ya Sa'ad ya karimal walidaini. Hawduka safi mubarak wirduna yawman nusyuri sallallahu
الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد.